Sean, school. An tú ré? Tá mé ré. Díomh is mis Cléona. Agus is mis Siobhil. Agus is muid na cuairtúirí dar le bhéil chunar na Gaeilge. Is as an irbhí domsa agus bhím ag plé le scoilna san urthair. Is as commandum agus bhí plé le scoilna san urthair agus sa Gaeltach. Tá An Seó Bóthair as lína agus baim ag tuairt cuairte ar go leor scoilna in ngach encounter. Ach céirdaí An Seó Bóthair is ceardlann idirghníomhach a spreagann daltaí chun dhéanamh ar gcuid dtuairimí faoin Gaeilge. Deibhar plé leis na háisna gur féile an Gaeilge úsáid deis na fostíochta agus a gghearta teanga. Ba neart dúisina le dála freisin. Tá An Seó Bóthair díortha ar gáiltaí atá san idirbhlín. Más rud gur bháil leat doscoil a chlórid An Seó Bóthair lena, is féidir an orm chlórachán atá ag cnag.ie/Seó Bóthair a leanamh agus baimid deangáil. So crom dáta leat agus baimid ar chuirtógad gan bhfuil. Más a dúna eil nó círí, Ardhacha nó Kilkenny, feicimid ar mór sibh.